Kalkalava mai lau Samoa Entertainment TV. Mai pia. Ai o tātua tumu ole me yaso. Usi mai whafonga. O stai ai nei mtanga rengo leo le fautuanga le loia sili na ia saili sei siloia. E tula ile mta upule al minsta o ngā renga. Le fionga olo a foa fiti va ai. Peita al mta upule an sauno ai komsino leo. Le sunga awa pa aulongo iti no Filipo sa tau lava le ofisa o le loia sili. Ona lātou a vea le mata upul wha amsinonga. Peita ei i le tusiane le loia sili na ia whautu ai. Talui tu wha apolokiki o le mata upu e awai ona tanga i le mta ngā rengo leo. Eva ai se loia tutu atasi. Ma wha amaunia mai ai, ele fionga le minsta ia olo. Lana wha talanoa ngai lungo le whaka sa TV. Sa wha talitali fo ia po fea ua o iaila na mta upu. Peita i wā tangia mai. E le o toe mamao ina ua wha ailoa ane le loia sili ia teia. O le tamaita ilo ia le fionga maunga Precious Chang, lea o le atu lai mo le minsta. Ia o lea ua i a au nei o le tamaita ilo ia maunga Precious. O ia la lea o le a whatinoa ia le la mtaupu. Ia ele o toe mamau o le mamtaupu ma o la ua whaiatu o la ua ia au le tamaita ilo ia o le a tu lai moa. I le taimi nei masalo ele o koe umia, ele koe umia ia o ngā Sauno olo tu uawa noa pea, i leisi tu, e le tau whaifo iai ise whaatu e senga, ai manatu olo e whaingo fia lava le lamta upu, pe a whaatu ese, ai olo whaatali fo ia, po o fea e alua tuaitu le epa, mani wha mao ninga o le ta'avale lea vevesi ai, olo o lai Sene i lunga, olo na ingoa. O tua ia olo le whaipule o le pā, tu le epa sa ilele malia le ngoi, po le fo isa pā le mia le taimi o le HRPP le malo, ua ta'u maulalo ina e tula e palona tangata, ma afiaila ngona o lona ainga ai o lona i tu malo. O le mta upu lea, ele ia o lava le whaamsinonga mai o no o antu le whaamsinonga, e pe on saunoa o lo pe awhai o yaini whaamao ni ngā tula e pa o ana tua inga, pe ona ta uailunga. E manatu le li ilo ia, Dr. Rodney Harrison o tula i molta maita isa ave aima loia Celia Samoa, sa vale noa ma River Beetham, Ile whamsinonga maua lunga le vai sonei na utoe vala a waile la mta upu, whaasanga ile taitai o le malo, o le pale mia le fiunga fia mena o mi mta afa. Sa tele taimi o le tutete e talia ne ai, peitai. O ta uel te mai tailo ia o tula i mo le fiunga le pale mia tau la papa Brenda Heatherla tu. O le pale mia sa ia iona tuangia le ma alofia. E au fia i mafono tanga, o le tangi le asa vale noa, ua sa vali le lua tau sanga talo na tu ina atu le whamsinonga maua lunga. O le whaasea whaasanga le taitai o le malo, o tua ia e sa vale noa whaapea sa soli tu la fono, le whaamutai o lana konkalate, ma ia tangi e tutongi atu sa vai ngā tupe, e ono sa lau lima sifurua whetala. Ile umane o le tue vala au ngole mta upule le amtanga le vaiaso, ma toe tuawa noa ai mo le taimi muli muli le whamsinonga, i le tu te e whaau o ne ai sa la totali. Ma ia watu il whamsinonga i le asolus futolu o le masina nei, mo tola ulaunga o le mta upu. O le lona wha ile nei o aso talu o na watu il whamsinonga maua lunga le awanoa i talo sanga ai tu whamasino e lua. Le tu tangi ma le tu te. O le mta upu lo tangi aile taitai ma le whailau tusi o le HRPP tu le epasa i lele malia le ngaoi ma le ala ile pule rimoni a yafi. O whaipule o ta uailunga o lo tuli o la whaasalanga ta ilua tausanga, e le awaia tua ini whontanga al pale mene, ma le maua fo ini o la tutongi po whaamanianga whaasui o le mota. Ma la tua i aile whonga whetalai o le mota e soli tu la fono, le whaamalo lo ina o la ua, peitai. Natalia le whaamsinonga le tausanga, a le whonga whetalai e tolo po le iloilonga. Whaapena fo il tausanga le tutangi, ile le ai o se leo la i tu malo, o la ngona i le pale mene. O tu uawa noa tuail whaamsino Justice Tuala Warren, ma tue vala awai lea mata upu, i le aso tolu sfurtasi o le masina nei. O tu maatila mai ai nei le ploketi miliona tala, a le tu malo fale a lupo i savai. I lona whaao ngai na o matua i longa o na o ngai tangata umalawa, e pe o na ave i ai le wha mua mua le malo. O fale a lupo lewa mautinoa lava leo utupe. E le ngata o tupe maua mai i le wha taunga o le lato pasi, lea o whaarua i nei e lau tamaitia o ngā maisi malanga e mi ai le pasi. Ai wau utupe foi,
le au fai whaatoanga o le tūmalo, o ainga u malawa e nau, e fiati na e, wanga waa ina whaamanuianga. E peo na li putia le whaita waso o alu asia singa al komiti whaitu malo Flealupo, e asiasi whaatoanga mati na e ainga. O le mea tia Flealupo e utupe ai lona i tūmalo, o le tutongi o le au whai whaatoanga talo, taamu, koko, niu, ava maisi. Peo na moli maumai le fionga seu montafa, e silia le lua se fulu a fetala le tupe, wau unei e lesi fai maumanga mailana toanga, e silia fo ile lua se fulu a fetia pula. E ta la lava ile tia pula o tuto ile ele. Fa apena fo I ava, niu, koko, maisi, e ese fo I o la tau fa tawina. E ta la ile tia pula. Ia anti toina la ile. Toina lo le matunulanga e whala na awhengarwe. Ia mawai tia pula ile. Lua sufafi. Mawai lo la na seleni ile lua sufafi. Ia ua mawala na meaonga. Ono la ina fo ia ina ia. Mawa se manu o sionai. Ia meso lalo li lumo siana pisinisi. O me o niu, o koko, o ava, o moli. O alava tu inga me e nau tangata e atina elo na ainga. O le nā lava o lo. Alo e poroketi la se o matonu. O maumanga mati na e le ua whaalua ile miliona Flealupo. E pei o le tonga talo le lua sulfa a fetia pula. E o atu ia se te maol tau sangale nei. Ua whawhai ma whaatau atu I maketi. Lea ua tapena atu al mtanga aluenga o whaatoanga. Ma toe maua mai ai isi tupe sili atu. Ma whaawawa ia nā tupe. Ona si itia le soifuanga o ainga. E le ngata o le whawai o whale le lei. Ai o isi ati nae. Ma whaatali leisi 4 miliona. E una ia ele whaawawa I lava ona tupu le tupe. Ma maua e ainga ma sanga si itia ai le soifuanga o sa uma. I le tu malo Flealupo. E le tusale tu malo Flealupo ma isi tu malo I upolu nei. O lo whaalu tupe. Ai tu malo e whaata waitia pula e ave inu I pei ona whaia. Ma moli mawai le tu malo Fleata lua. Na tu whaatu I aitia pula whaatau. Mai isi whai whaatoanga I tua. Ina ua le lava se tia pula e maua la ofisa o whaatoanga. Mau utupe ai fo I nā whai maumanga. Na whaataua ne aitia pula I upolu nei mo Fleata lua. Pei tai. I le tu malo Flealupo I savai. Lea oro whai pule mai ai le fionga fuiono te Nina Crichton. E le ngata ina whaalu la lato tupe whaata waile pasi. Ai ua avatu tupe I limo tangata o lona I tu malo fua I whaamao ninga o whaatoanga ese wati na e ai whanua. Ai o sao no le fionga seu montafa o le matai fo o Flealupo o se whaamama avenga I mātua le maua le pasi. E o ai whanawa o ngā sātau sā vali lava istamaiti ma no wha onga isi la lata ia onga. Pei tai. O le iai o le pasi o le amwha iai, e nā whanau, ona toe mafuta ma mātua, whai mea o ngare whale, ma whaato a usu lava ili tai au ili taime e alua ili pasi. O pāsese o tamaiti, o le awha o ngā, mo le tausinga le o le pasi asa uma. Lau Samoa Entertainment TV, mas whaapoponga i le aso a tai au, i alofa o le tua, ai whasai koe.